إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السياسة الشرعية, шарӀ лелар аьлла долу жайна хьадоьшу вай кхидӀа Абу Ӏумари, АллахӀ Дала декъал войла иза. فبينت فاتحة الكتاب أن الهداية في جميع الأمور السياسية وغيرها تكون باتباع المسلم لكتاب الله وسنة نبيه صلى الله عليه وسلم والعمل بهما боху. Цу кепара цу Фатихьа сурат дарий вай хӀора ракаӀат тӀехь доьшуш долу ламаз дечу хенахь. Эцу сурато, цу Фатихьато билгалдаьккхи вайна, бусалба стаг хила везаш хилар, Къуръанна а, юха Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, суннатна а тӀаьхьахӀоьттина, цаьршинца Ӏамал еш. Аьлча Къуръанца, суннатца Ӏамал еш, муьлхха шайна тӀе Ӏотталуш долу хьал, хуьлийла иза жима, хуьлийла иза доккха, цаьршинца дуста а дустуш, цаьршинца литта а луьттуш, цаьршинга дӀа а кховдош, цаьршимма динчу кепара хьукум деш. Хьайн амалш, хьайн лаамаш тӀехь ца хӀутту хьо, Дала хӀун боху, Элчано хӀун боху, Ӏалайхиссалату вассалам, олий, цаьршимма бохучу кепара до-кх ахь муьлхха хьайна тӀехӀоьттина долу хӀума. فإن التلقي في السياسة وغيرها من غير الكتاب والسنة، من غير الكتاب والسنة ضلال وخروج عن الصراط المستقيم боху да. Мила валахь а, и дуьненан хӀума лелочу хенахь, муьлхха хӀума лелочу хенахь, и хӀума луьттуш валахь нагахь санна Къуръанца а доцуш, суннатца а доцуш, иза тилар ду, нийса некъа чуьра аравалар ду. كنسبة بعض علماء السوء سياسات الملوك الجائرة للإسلام. Ма-хилларх тера боху кхо цхьаболу Ӏеламнаха, вон Ӏеламнах, бохкабелла болу Ӏедална, Ӏедало бохучу кепара, бакъонаш, фатваш царна ара а дохуша, исламан дуьхьал долу. Цу кепара эцу Ӏеламнах, Ӏедална бохкабелла болу, цара ислам дуьхьала харцонаш лело. أو تلقف بعض المفتونين ما افتراه الكفار المفترون من السياسات والأنظمة كالديمقراطية وغيرها ثم ينسبونها إلى الإسلام. Я цхьаболчара, масала, керстанаха керла хьукмаш доху, и цхьа керла низамаш доху, демократи бохуш кхечу кепара а, шайгара. Юханехь уьш ша исламан тӀе тоьтту цу Ӏеламчу наха. ХӀара иштта низам дай, тӀаккха хӀара Дала хӀун меттахь ма боху. Масала, хаьржина масал дала до вай кхетийта. Масала, керстанийн хьукмаца, керстанийн наха юкъабаьхна болу харжамашца паччахь хоржу. Юха Ӏеламчу наха олу, царна бохкабеллачара. АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم». Дала шуна тӀедиллина ду, муьтӀахь хуьлийла АллахӀна, муьтӀахь хуьлийла юханехь пайхамарна, иштта шайна тӀехӀиттина болчу нахана. Шайн паччахьошна шу муьтӀахь хила дезаш ду олий, цу бохкабелла Ӏеламчу наха, нахана тӀедожадо цу тӀагӀут паччахьанна муьтӀахь хилар. И ду и масала масал. Цу кепара бусалба динехь хаьржина волуш санна, бусалба динан тӀе а тоттуша Дала боху олий. ТӀагӀут хьахӀоьттина, тӀагӀут некъа хуьлий, керста некъа хуьлий хьавеана волу эцу паччахьанна муьтӀахь хила веза олий тӀедуьллу цара. ТӀаккха Ӏеламчу наха олу олий, кхидӀа болу миска нах цхьаллиг цхьа хӀуманах кхеташ, Ӏилма а шайгахь кӀезиг долуш болу я доцуш а болу, царна тӀехь и бакъ ду моьтту. Дала боху муьтӀахь хила шена а, Дала боху муьтӀахь хила пайхамарна а, Ӏалайхиссалату вассалам. Дала боху шайна тӀехӀоьттинчунна а муьтӀахь хила, амма и валахь Дала а, субхьанаху ва таӀала, юха пайхамара а, Ӏалайхиссалату вассалам, бохучу кепара дарже веана. Мух-муха дарже веана волчун муьтӀахь хила ца боху Дала. Я элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цкъа делахь уггар хьалха цу кепара бусалба наха къобалван везаш волу паччахь хила везаш ву бусалба. ШозлагӀа и хила везаш ву паччахь валахь боьрша стаг. Ӏилма долуш, кхетам болуш, хила везаш ву иза хаьржина шурас, бусалба дино бохучу кепара. Ахлул хьилли вал Ӏакъд вовшах а кхетта. Мух-муха хила йиш йолуш вац иза. Хаьржина а, иштта кхидӀа а. Харжамаш хила безаш бу цигахь АллахӀ Дала бохучу кепара. Цу харжамашна юкъахь хилла а боцуш, я керста нах, я зударий, я фасикъ нах, я мунафикъ нах, я муртад нах хила йиш йолуш бац цу харжамашна юкъахь. Иза ду коьрта хаа дезаш. Аьлча хьайна тӀехӀоьттина волчу паччахьна хьо муьтӀахь хила везаш ву, и паччахь мел ву, АллахӀ Дала бохучу кепара виъна а, хӀоьттина а, АллахӀ Дала бохург цо деш мел ду а. Иштта цу бохкабелла болчу, масала, Ӏеламнаха олу кхин цхьа хӀума, муьлхха паччахь Делегара ву, цундела цунна муьтӀахь хила веза. Шего яц, муьлхха паччахь Дала ша ца хӀоттийча, ма хӀуттур вац. ХӀоьттина ву, амма Дала бохучу кепара хӀоьттина вац. И башхо цара лачкъайо. فهداية المسلم إلى الصراط المستقيم في السياسة وغيرها أن يتلقى العلم من الكتاب والسنة وأن يعمل بعلمه. Бусалба стаг нисвалар, и нийса некъа тӀехь хилар, иштта и лелар, хӀун ду хьуна аьлча, иза ду шен Ӏилма цо хьаэцар, сийлахь волчу Субхьанаху ва ТаӀала АллахӀ Дала даийтина долчу Къуръан чуьра а, иштта суннат чуьра а. Юха цаьршинца Ӏамал йо цо. فإذا علم مثلا أن الجهاد فرض وأن الله تعالى أوجب جهاد الغزاة المعتدين، فعليه أن يعمل بعلمه ويجاهد في سبيل الله حتى يكون من المهتدين الصادقين. Хьуна хиъначул тӀаьхьа, масала, Делан некъа тӀехь къахьегар иза фард дуй, иштта АллахӀ Дала Делан некъа тӀехь къахьегар, шен некъа тӀехь къахьегар хьуна билгалдаьккхина дуй а, дуьхьал бевллачарна, тӀаккха цунна тӀехь ду Делан некъа тӀехь къахьегар, шен Ӏилманца. Ӏилма Ӏама а до, йонехь Делан некъа тӀехь къахьоьгу цо. Хиллалца, билгалбовллалца, нийса некъа тӀехь берш а, Делан дуьхьа берш а. وفاتحة الكتاب فيها تحذير للمسلم من المسلكين الجائرين في السياسة وغيرها، وأولهما هو مسلك المغضوب عليهم وهم الذين علموا ولم يعملوا. Иштта и Фатихьатца билгалдаккху ийман дина волчу стаганна цо лаца мегарг ца хилар, шен леларехь, шен дахарехь, масала, керстачу нахера. Шаьш хилла болу цхьаболу нах а Дела оьгӀазвахана, цу сурат Фатихьат чохь билгалбохуш бу уьш. غير المغضوب عليهم. Ахьа ма дехьа тхо хьо оьгӀазбаханчарах олу. Уьш муьлш бу? كاليهود, уьш жуьгтий бу, масала. ومن سلك سبيلهم, иштта церан некъан тӀехьа а хӀоьттина дӀаболхуш берш а. وانتهج نهجهم من عوام الأمة أو من علماء السوء. И жуьгтий царна оьгӀаз хӀунда вахана хьуна аьлча, АллахӀ, царна Ӏилма хаьара, амма цуьнца Ӏамал ца йина. Цо хӀун гойту? Ӏилма хаарх пайда бац, цуьнца Ӏамал ца йича. Вай кхул хьалха ма-дийццара, Къуръан дагахь хаарх пайда бац, цуьнца Ӏамал ца йича. الذين كتموا الحق وناصروا الطواغيت. Шаьш болуш болу бакъдерг лачкъа а дина, иштта гӀо деш а болуш болу тӀагӀутан. والثاني, шолгӀаниг цу Фатихьал китабехь билгалдолу вайна, аьлча цу бисмил, вай бисмил олу нохчаша. هو مسلك الضالين الذين عملوا على غير علم. ШолгӀачарна АллахӀ иштта тилабелла бу уьш, царна оьгӀаз ву АллахӀ, хӀунда аьлча цара Ӏамал йира Ӏилма доцуш. كالنصارى ومن ضل من عباد الأمة. Масала, жаӀар динехь берш санна. Аьлча цо хӀун гойту хьуна аьлча, сурат Фатихьат чу вай хьаьвсича, вай Ӏамал ян езаш ю, Ӏилма а Ӏамош. Вай деш дерг хӀун ду хууш. Ткъа вай деш дерг хила дезаш ду доьзна, догӀуш, Къуръанций, суннатций, шариӀатца. وقد تضمنت سورة الفاتحة التحذير من الديمقراطية وغيرها من السياسات الجائرة التي افتراها المغضوب عليهم اليهود والنصارى. Боху. Цу Фатихьат китаб, аьлча цу бисмилса, цу Фатихьатца билгалдаьккхи вайна, ларло аьлла, демократи бохуш долу хӀума а, иштта кхидолу церан лелаш долу хьукмаш, уьш а юкъадаьхнаш хилар жуьгтий а, иштта жаӀар-динехь берш а. Хьо хӀинца Малхбале хьаьжчи я хӀордал дехьа хьаьжчи, цара шаьш жаӀар-динехь ду олу. Церан хьукмаш а шайгара юкъадохуш ду цара. Демократи бохург иза нехан Ӏедал бохург ду. Нах гулла а лой, цара Ӏедал хоржуш шайна, масала. Ша волу стаг муьлха динехь валахь башхо яц церан иза. ТӀаккха мел боьха стаг валахь башхо яц церан иза, стаг зуда елахь башхо дац церан иза. Аьлча ша верг боьхий, цӀений, стаг, зудий, тӀаккха Ӏеса валахь, вацахь, хӀуъий лелош валахь башхо яц церан, уьш вовшах а кхетий, цара шайна цхьаъ хоржу. Цу кепара цара олу, нехан Ӏедал ду хӀара олий. Харжам цхьа а шеко йоцуш, цхьа дакъа хуьлу иза, уггар боьха болу. Цара шайн луъург хьалха хӀотто, массара а харжина олий, тӀе а вожу вай. Шайн луъург бен ца хӀоттуьйту цара. Делахь а тӀехула гуш дерг муха хуьлу, наха хаьржина ву хӀара, я наха хаьржина бу хӀорш олу цара. Иза-м наха хаьржина хилчий дац и нийса, хӀунда аьлча АллахӀ Дала иштта тӀедуьллуш дац вайна, я магош дац вайна харжамаш бан. Харжамаш бара муха хила дезаш ду шарӀехь вай ма-аллара, ахӀлул хьилли вал Ӏакъд. Уьш муьлш бу? Тайпа-тукхамехь берш, хӀорамма шен-шен тоьлларг диканиг, хӀора юьртахь, шахьарехь, кӀоштахь хьагулбо уьш, Ӏеламнах, цара бегӀийла верг, уггар Делах кхоьруш верг, ийман дерг, диканиг, Ӏилма дерг хоржу. فإن من سبلهم القديمة الجائرة أن يتخذ بعضهم بعضا أربابا من دون الله. Иштта церан хьалха дуьйна дан Ӏедал ду иза. Цу жуьгтий ду и, жаӀар-динехь лелочеран а ду, хьалха дуьйна бӀешерашкахь дуьйна Ӏедал ду церан. И хӀун Ӏедал ду аьлча, вовшийн делой лецар. Муха лоьцу цара и, вай хьалха а дийцира, масала, тахана цара вовшах а кхетий, шайна цхьа нах гулам бо, кхеташо олий. Йо, эцу кхеташо хӀара хьанал ду, хӀара хьарам ду, хӀара иштта ду, хӀара вуьшта ду бохуша, хьукмаш доху. Тахана уьш шайн даржехь бу, юха кхана уьш дӀа а бовлий, кхиниш хоржий, кхиниш дӀахуьтту. Юха а цара даьхна долу хьукмаш цхьадерш дӀа а доху, кхиниш доху, уьш даиман ловш бу уьш цу хьукмаш тӀехь. ХӀара шира делла хьукам дай, хӀара кхин кинниг хӀотта деза, я и дӀадаккха жима чӀагӀдан деза, я жима малдан деза боху, шайн луъург леладо-кх цара царна тӀехь. ХӀинца паччахь иштта харжа веза, юха вуьшта харжа веза бохуш. ХӀинца хӀара хьанал дерг хьарам до, хьарам дерг хьанал до бохуш, иштта лела-кх уьш. И шадерриге вовшийн Дела лацар ду. ХӀунда ду и вовшийн Дела лацар? ХӀунда аьлча АллахӀан хьакъ ду хӀума хьанал дан, хьарам дан. АллахӀан бен цхьаллиг цхьанна бакъо йоцун дела. كما قال تعالى, олий хӀокху шайхо аят даладо: اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله. Цара лецира шайн Ӏеламнах а, шайн Ӏибадат деш болу нах а делой АллахӀан гергахь. И муха хилла? فقد اتخذوهم أربابا حين اتبعوهم في التحليل والتحريم وهو التشريع, боху хӀокхо тӀаккха. Цара и делой шайн лацар куц, кеп, сифат муха дара хьуна аьлча, иза дара цу шайн Ӏеламчу наха шайн луъург хьанал дича, хӀорш цунна тӀехӀоттар, шайн луъург хьарам дича, хӀорш цунна тӀехӀоттар. Аьлча цу церан Ӏеламнаха шайн луъург хьанал дора, хьарам дора, хӀара нах царна тӀехӀоттар, царна диннарг магар царна. Цу кепара цара уьш делой лаьцна. ХӀунда аьлча хӀума хьанал дан, хьарам дан АллахӀан бен бакъо йоцун дела. وهذا الكفر القديم لا يزالون يعمهون فيه ويهيمون في ظلماته. ХӀара ду и керстанал, боху хӀокху шайхо. ХӀинца хьалха дуьйна дӀа къенарчу хенахь дуьйна дӀа схьадогӀуш, 100 000 шерашкахь дуьйна схьадогӀуш ду иза. Цу чохь луьйцуш бу уьш, цу чохь лелаш бу уьш, цу тилар чохь бу уьш таханлерчу дийнахь. Таханлерчу дийнахь хӀора бусалба нахана а, бусалба къаьмнашна юкъахь даьржина бевлла уьш. Демократи, демократи аьллачохь бисна уьш. И тӀагӀут, и боьха хьукмаш даржош бу уьш массанхьа. وقد زادوا في هذه الأزمان صورا وأشكالا للطواغيت المشروعين من هيئات وبرلمانات وغيرها боху. Иштта таханлерчу дийнахь кхин керла хӀумаш тӀетоьхна цара, шайгара цхьа кхеташонаш, шайгара парламенташ бохуш долу хӀума. Цара хӀун до, вовшах а кхетий, кхеташо олу цунах. Парламент кхеташо ду. Иза то юха эца наха хӀара иштта ву, вуьшта ву боху. Цу чохь мел АллахӀна Ӏеса верг, боьха верг, бусалба ву бохург, воцург, ша верг и хуьлу цигахь. Стаг, зуда, башхо бен йоцуш. Цара шайна луъург хьанал до, хьарам до, шайна луъург леладо цара. Юха иза нахе хьала ларде бохуш а лела уьш. Таханлерчу дийнахь уьш кхин керла бевлла и некъаш, и тиларш. فمن سلك طريق الكفر المسمى بالديمقراطية وهو يقرأ في الصلاة بفاتحة الكتاب فهو زائغ جاهل ضال عما تضمنته فاتحة الكتاب من الهداية بالتمسك بالإسلام علما وعملا боху кхо. Ткъа мила валахь а цу керстанех и некъ лаьцна дӀавоьдуш, мила валахь цу керстанех и некъ лаьцна дӀавоьдуш, и демократи бохуш болу. Ткъа юкъ и олу ламаз деш ву иза, цу ламаз тӀехь и Фатихьат доьшу цо, хаийла цунна, цо ша мел чӀогӀа ламаз дарх боху кхо. Цунна бала цхьаллиг цхьа пайда боций. И цу Фатихьатах таса а велла, цу тӀагӀутах дӀахаьдда хиллалц. Цу кепара и стаг жахӀил ву боху кхо. Тилвелла а ву боху, ضال. ХӀунда аьлча цунна хаа а ца хиъна цу Фатихьато бохург хӀун ду, я цуьнца Ӏамал а ца йина цо. ومجانبة سبيل المغضوب عليهم ولا الضالين من اليهود والنصارى ونحوهم. Иштта иза схьалаьцна а ву, некъахь а ву цу жуьгтий а, цу жаӀа динехь болчеран а, иштта царах тера болчеран а. ХӀунда аьлча цара юкъадаьккхина, церан боьха хӀума ду иза, и демократи бохуш долу. Цу кепара хӀокху шайхо хӀун гойту хьуна аьлча, ийман диллина болу нах, церан кхетам, цара шайна юкъахь долуш долу хӀума, цара шайна юкъахь лелош долу хӀума, къастош долу хӀума, массо а агӀор кепара хила дезаш ду шарӀаца. Паччахь харжар, пачхьалкх хӀоттаяр, иштта кхидӀа а. Хила йиш йолуш дац стаг бусалба, цу юкъа йолу цо демократи бохуш. Стаг хила йиш йолуш вац бусалба, шена и дӀадуьллийла цо, цкъа а диц ца деш. Стаг хила йиш йолуш вац бусалба демократи бохуш. И хаийла цунна. Шен багахула демократи бохуш, харжамаш бохуш, и къамел деш мел ву, цунна хаийла ша дин чуьра араваьлла вуй. Хила йиш йолуш вац стаг бусалба, цо деш долу ламаз дац цуьнан къобал, я марха дац цуьнан къобал, демократи бохуш къамел и деш волуш. И езаш, и дӀахӀотто, цуьнца болх бийр бу вай, цуьнца харжамаш бийр бу вай бохуш волу стаг вуй, цо мел чӀогӀа бахара и бусалба вац-кх. Цо цу хӀуманах тоба даллалц. والله أعلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.